Hnub yog vas thib 10 lub 9 hli 2022, hnub tuaj ntov ntoo plab nyug ntawm koog ntoo no. Ces cov Hmoob zog phem tiag, tuaj ntov ces kuv muaj ntaub muaj ntawv thwj toob, muaj kuv taj muaj ntaub ntawv thwj toob tuaj ces lawv tuaj txiv lawv tsis pub kuv ua, kuv yuam qees ua. Kuv yuam qees ua ces lawv khib dhau lawv ua tsis tau li cas. Ces lawv coj cov ntsia hlau, ntsia cov poos ntoo no kom es kuv kaw raug xaus es kom xaus piam. Hmoob mas phem tiag, tog Hmoob tsis muaj teb tsis muaj chaw thiab luag lwm haiv neeg saib tsis taus Hmoob, Hmoob siab phem tiag. Hmoob mas tsuas yog tias lawv tseem hais tias dev heev ntawm dev qhov rooj. Hmoob mas tsuas kaav ua rau Hmoob, tsis kaav ua rau lwm haiv neeg na, tsis kaav ua rau lwm tus na. Hmoob mas phem tshaj plaws. Muab tso YouTube, tso saum Facebook thiaj xav saib tau. Ntov ntoo ntawm koog ntoo, ntoo plab nyug xwb, ntoo cog xwb, tsis ntoo qus. Tus tswv cog ces nws txaus siab muag lawm, nws npab txaus siab pub ntov cov Hmoob nyob lub zog ntawd tsis tau noj lawm ces nws khib khib tas zog ces cia muab ntsia hlo tuaj ntsia tias poos ntoo, lawv ua tsis pub ntov, lawv hais npaum cas kuv ntov kuv cuag qub. Lawv tias lawv yuav hu tas luaj, kav xis kas tuaj los kuv yeej tias kuv caw kom lawv hu tuaj ntag. Kuv hais rau lawv ces lawv khib dhau lawv ua tsis tau cas na. Ces lawv cia muab ntsia hlo coj cuab tias poos ntoo no kom kuv ntov kuv lub, kuv tso xaus piam. Muab phem tshaj plaws. Tiam sis nws pluag dhau nws tsis muaj nyiaj mus yuav ntsia hlo tshiab tshiab, nws muab cov ntsia hlo qub tsawv xwb ces txog xaus muab txiav nws tu tas na. Thiab hais no tsuas yog hais rau tus tuaj ua ntawd, tsis yog tias yuav hais tag nrho rau cov neeg nyob lub zog, hais thov zam txim. Yog tus tuaj ua, tus twg tuaj cuab tsuas yog raug ntawd xwb os. Txhob xav li cas. Lawv tias ua neej nyob siab dawb ces ntuj txhawb, siab dub ntuj txhub. Cov neeg siab dub no ces nws tsuas yog tsis muaj ib hnub qhov zoo, tsis muaj qhov zoo rau nws na, txawm los muaj qhov phem tas nws xwb. Coj saib xaus li no ha.